Tuñí zodi Ruáingga óiyo de óile tuáñttún e bídiyo sóna bicí zoruri. Bormá dec azad óiye lóti houwá razaye rastori goijjé, Bormá dec azad óiye lóti, íinor babote e bídiyo óibo de. Añára zodi bídiyoré no thaniyóre céc foijjonto saái de óile, añára zanit faijjum de Bormár mazé houwá raza óiye, ar houwá president óiye, ar houwá prime minister óiye, íinor babote zanit faijjum de. One zodi añár Facebook page gán soódde óile Facebook page gán ekká follow gorí diba, ar YouTube channel ot soódde óile YouTube channel gán ekká subscribe gorí diba. Ibá óilde Bormár foóila prime minister, ibár nam óilde U Nu. Ibáye hamot accíl de 1948 lóti 1962 foijjonto. Yárbaade prime minister gán nam accíl de Ne Win. Ne Win hamot accíl de 1962 lóti 1974 foijjonto. Yárbaade prime minister gán nam accíl de Sein Win. Sein Win hamot accíl de 1964 lóti 1977 foijjonto. Yárbaade prime minister gán nam accíl de Mong Mong Kha. Mong Mong Kha hamot accíl de 1977 lóti 1988 foijjonto. Yárbaade prime minister gán nam accíl de Tun Tin. Tun Tin hamot accíl de 1988 lóti 1988 foijjonto. Yárbaade prime minister gán nam accíl de Saw Maung. Saw Maung hamot accíl de 1988 lóti 1992 foijjonto. Yárbaade prime minister gán nam óilde Than Shwe. Than Shwe ham goijjé de 1992 lóti 2003 foijjonto. Yárbaade prime minister gán nam accíl de Khin Nyunt. Khin Nyunt hamot accíl de 2003 lóti 2004 foijjonto. Yárbaade prime minister gán nam accíl de Soe Win. Soe Win hamot accíl de 2004 óite 2007 foijjonto. Yárbaade prime minister gán nam accíl de Thein Sein. Thein Sein hamot accíl de 2007 óite lóti 2011 foijjonto. Yárbaador prime minister gán nam accíl de Aung San Suu Kyi. Yárbaador prime minister gán nam óilde Min Aung Hlaing. Min Aung Hlaing aijjó foijjonto asé. Ehón añára saiyí de prime minister ore, ehón saiyóm de president ore. Tuñí zodi e page gán aijjó follow no goró de óile page gán ekká follow gorí do, ar YouTube channel ot soódde óile YouTube channel gán ekká subscribe gorí do. Bormár fottóm cúrur president óilde Sa Oo Suu Htwing. Sa Oo Suu Htwing hamot accíl de 1948 lóti 1952 foijjonto. Yárbaador president gán nam accíl de Ba Oo. Ba Oo hamot accíl de 1952 lóti 1957 foijjonto. Yárbaador president gán nam accíl de Win Maung. Win Maung hamot accíl de 1957 óite 1962 foijjonto. Yárbaador president gán nam accíl de Ne Win. Ne Win hamot accíl de 1964 lóti 1981 foijjonto. Yárbaador president gán nam óilde Sein Yoe. Sein Yoe hamot accíl de 1981 lóti 1988 foijjonto. Yárbaador president gán nam óilde Sein Lwin. Sein Lwin hamot accíl de 1988 cúru gorí óde 1988 foijjonto. Yárbaador president or nam óilde Mong Mong. Mong Mong e óde 1988 cúru gorí 1988 foijjonto táikke de. Yárbaador president gán nam óilde Thein Sein. Thein Sein hamot accíl de 2011 lóti 2016 foijjonto. Yárbaador president gán nam óilde Htin Kyaw. Htin Kyaw hamot accíl de 2016 lóti 2018 foijjonto. Yárbaador president gán nam accíl de Mahn Suu. Mahn Suu hamot accíl de 2018 cúru gorí 2018 foijjonto ódde. Yárbaade president gán nam accíl de Win Myint. Win Myint hamot accíl de 2018 lóti 2021 foijjonto. Etón fán bídiyo saiyó de yíanolla cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.